Nihin hi December nikhat 2024 a si. Hakha Hnichocho Byuha kung ṭazin hmu a thi. December nikhat 2024 ah Hakha Hnichocho Byuha kung ṭaihzin hmu a thi. Awtu tlang November ni 29 ah Hakha lei a rak tlun pah Ruava zung pawngah CC ralkap nih an kah i fak ngai in aa khawng. Mah hnu cun sizung ah an tlikpi hnu ah nihin December nikhat ah Min Aung Hlaing caah a nunnak a pek tiah kan theih. Atu hi Rungtlang Hnichocho ah a ruak an humh lio a si tiah kan theih chap. November ni 30 ah CC ralkap nih Kiamtlang an nam hna i Hninh Hninh Hnit Tatzin Hmu, Bu Ci le Ye Hmu hna tiin ralbawi pathum an fimhlawm hna pinah a nung in ralhrang 19 an tlaih hna tiah kan theih. December nikhat zanlei ah Waiṭhual nih Timit kuang cu biatak tein bom a den cuahmah tiah kan theih. CC ralkap nih Thantlang le Hakha kar operation cu pehzulh in kalpi cuahmah a timh ko tiah pawngkam sinin kan theih. A kan ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm.